Ziindidi ngeendidi phakathi kwayo. Ndibulela lo mqondiso. Iintliziyo zethu zonke zilapha. Sithethe into enye, sizinkonjane zofa. Sikumno nabazukulwana balapha. Basicamashele. Bathi bandibulele mani le ndima amagqirhasekati. Yazibana ngoBleka wabakhuthulela. Yazibana ziimpukane zalapha. Yazibana ngamaphela, ndiyintombi yalapha. Ndiyinci yalapha emaMpondo, liwele. Ndingunkundla, ndinguxhanti. Basicamakushele. Ilizwi lokubulela okokuqala phakathi kwale nkundla kuzo zonke izigigaba okanye izigaba besiziza kuzo phakathi kwale ndlu yaseMampondweni, ngokuthi sivunyelwe bubuhlwele basekhaya into yoba masisime sithi into yobana siya ngokwasesikweni, senza isiko, senza isithethe sento yoba masonyathela mazibuko, sicele impendulo, sicele into yoba makuvuleleke, sicele into yoba makubekho umqondiso, sicele into yokubana le ngoma izifumane mabonakale ivunywa lelizwe lonke. Xa kubonakala ilizwi lakho livakala, malume, nabona bonke abakhoyo phaa babonakala into yobana bavunywa zizizwe zonke. Masicamakushe. Into esifunayo ngumzila, masicamakushe. Into esifunayo, sifuna into ibithandwe, sifuna into yokubana abantu bayamkele, masicamakusheni. Ezinye izinto ezijongekayo ngokungahlambulukanga masiziyekile, sijongeni phambili phezu kwale nkundla kamama. Nanjengomntu ozalwe kwaleta kwalibele phakathi kweenkundla zakaTshawe, phakathi kweenkundla zakwaNgconde, nabendi bekhaya, amanoxaxa ibhunga nootata bekhaya, ndiyayazi into yobana aninalo ilungelo loyinyathela laa nkundla. Nithi into yobana vulani makungena imali, kwenzela uba wonke umntu ebenenxaxheba kweli cwecwe azokwazi uxhamla phakathi kwezi nkundla zasekhaya. Nawe nokhwezi, ndiyakubiza mfondini, uyayazi ubhubha kwakho sasifuna ukwenza into nje, kodwa kwazaliseka kwade kwenzeka. Ndine-worry luku-Edgar engekafika, producer yenkonjane zofunda ibonise ezizweni. Ndithi nangumntu owasihlangulayo sisenyuleni, wasikhupha, wasicoca, wasenza umntu, wasibeka endaweni, wasibonisa iindlela ezilungileyo. Ukuze le nto ikwazi ukwenzeka kufuneka kwenzeke u-ABCDE. Umntu ongadinwayo ngabantu, simane sisithi lungisa so, lungisa so, athi kulungile, uza kwenza loo nto. UJambase ke lo wangulisa, kuthiwa uze ngumveli wenu mfondini, masicamakushile. Kodwa ndinqwenela into yoba xa ndilibiza igama lakhe kubonakala abantu bakoko bebemtyhalela esiza apha ekhaya, ukwenzela uba yonke inginginya babone uba ngubani lo mntu udala inkonjane ezofa. Masicamakushile. Bulela mani abantu abangathwasi apha esipehlweni kodwa bazozidina, abahlali, abalandeli, abalapha, masicamakushile. Ziyabulela inkonjane ezofa ngobukhe benu, ngokunyathela kwenu, ngokuthica kwenu apha emaMpondweni, kuzawubonakala iintlahla zifika kunye, masicamakushile. Ndinqwenela mabe njalo nesihlwele, engaphelele emoyeni ke le ngoma. Sigqibe sesithethwa ngayo nge-3 kaMeyi kanye ngumgqibeliso, engaphinde kuthethwe ngayo, masicamakushile. Onela baba, inyuke ibheke naphesheya, ibheke eGhana, ibheke eNigeria, ibheke eAmerica, ibheke eZanzibar. Bathi xa bemamela bathi sive i-rhythm but amazwi asiwazi. Uthi kukho intsholo esivayo phaa ngasemva, kukho lo mntu ukhokhelayo, ngubani lo mntu? Kuthiwa inkonjana yovakuleya ngubhayi kukhetshe, kuthiwa inyoka emnyama. Neziduko zakagatyeni neziduko ezintle ozenzile, bonke baphaa bakhankanye. Ndicela uxolo, ndiyalikhankanya ngokomoya sihlwele sihle, masicamakushile. Phezu kwalo msebenzi, xa kubonakala into yoba silutywala phakathi kwale nkundla sekhaya, asenzi nje le nto ebeyithetha ukuze sona senza ibhathi, senza le nto kuthiwa lisiko phakathi kwenkundla. Sizowuthenga inkosi side sakwazi uphumelela, kodwa umnqweno wethu umnye, into yobana maside sifikelele kwicwecwe eliza kugcwala i-album, ukwenzela uba izokwazi ungena ezizweni. Mandibulele ngalo mazwi phantsi kwenkundla yakwaMpondo, yakwaleta, yakwaNgconde, yasemaTshaweni, isizukulwana sikasonyothola, sikathise, sikantozanele, sikanobakrokrolwa, apho sinyanga ufundisi phakathi kwenkundla zasemaTshaweni. Igqirha lam babelilapha menza liphakamisa ngingxoxa abasenza umntu kulo mhlaba sebhayi, masicamakushile. Ndithi mandibulele bonke bobuhlwele mfo, ndibulele ifemeli, ndibulele abantwana bam ekubonakale ndithi ndawuhlwa ndikhwelo. Nabangekhoyo ngokuba ndiyazazi iintliziyo zabo zilapha, zivile mfondini. Sacamagusha, zama ukuthi machume magqirha sekhaya, masibambaneni sizokwazi ungcwabana. Ubona nje, masicamakushe enye nenye, masiphose ngasemva phezu kovuyo.